aquí, bueno, la antorcha que ponen para recibir el año, donde nos estamos quedando, compartir en familia, esperando que este año 2015 sea un año nuevo de salud, de prosperidad, lleno de muchas cosas positivas, dejando atrás todo lo malo, todas las cosas negativas, todas las cosas malas se queden en el olvido. Y bueno, un beso para todas las personas con las que no puedo estar en este momento, un sentimiento y un recuerdo muy bonito para todas las personas que ya no están con nosotros y se fueron al cielo. Y bueno, que pasen un feliz 2015.